gi mi dadi, yu mu taki a tori mi san san blari. Kageri dadi. Kageri dadi. Kon yere a tori san san blari. Kageri dadi, sramani tu te boro, kon yere a tori mi dadi, yu mu taki a tori mi san san blari. Kageri dadi. Kageri dadi, kon yere a tori san san blari. Kageri dadi, sramani tu te boro, kon yere a tori mi dadi, yu mu taki a tori mi san san blari. Kageri dadi. Kageri dadi, kon yere a tori san san blari. Kageri dadi, sramani tu te boro, kon yere a tori mi dadi, yu mu taki a tori mi san san blari. Kageri dadi. Kageri dadi, kon yere a tori san san blari. Kageri dadi, sramani tu te boro, kon yere a tori mi dadi, yu mu taki a tori mi san san blari. Kageri dadi. Kageri dadi, kon yere a tori san san blari. Kageri dadi, sramani tu te boro, kon yere a tori mi dadi, yu mu taki a tori mi san san blari. Kageri dadi. Kageri dadi, kon yere a tori san san blari. Oh, kageri dadi, sramani tu te boro, kon yere a tori mi dadi, yu mu taki a tori mi san san blari. Kageri dadi. Kageri dadi. Kon yere a tori san san blari. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Poti mi a sei liba mi sa gwe. Mi boto de nomo, mi pari de nomo, te kusi de nomo. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Poti mi a sei liba mi sa gwe. Mi boto de nomo, mi pari de nomo, te kusi de nomo. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Un poti mi a sei liba mi sa gwe. Mi boto de nomo, mi pari de nomo, te kusi de nomo. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Poti mi a sei liba mi sa gwe. Mi boto de nomo, mi pari de nomo, te kusi de nomo. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Un kan poti mi a sei liba mi sa gwe. Un poti mi a sei liba mi sa gwe. Mi boto de nomo, mi pari de nomo, te kusi de nomo. Un kan poti mi a sei liba. Even. Mensen, sorry, sorry, mi e taki ma a geluid no de. Ma in elk geval mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu a nen fu a tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kabra fu kabra, profe fu profe. Hopelijk ala sma kan yere mi bun èn a geluid de helemaal goed. Èn mi e bari odi ini ala lespeki fasi fu a nana tata, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu. Mensen, wat ik wil zeggen, ini a eerste uitzending san mi ben de even, dan mi koti en èn mi go puru en tapu na a site, omdat di mi ben leti en, dan a televisie fu mi ben kon in èn dan wan film ben play, ma a film ben abi wan sani san no ben bun tapu a program, dan mi go puru en snel. Ma di mi go puru en, dan mi log misrefi uit fu wan bepaalde presi tapu Facebook èn tapu YouTube ini a streaming software. Dan mi ben abi go baka fu log in èn du ala sani baka èn doordat a teki so langa ten. Pardon voor dat, mensen, lespeki grani nanga saka fasi. Mensen, maar in elk geval, vandaag is zondag 23 maart 2025. Leki fa mi taki, ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, lespeki anga sakafasi. Moi tori, moi tori, brada. Ik hoor je ook, Jim, goed. Jim, tangi, tangi. En Robbie, tangi tu, ala sma sa kari mi taki wan problem de, èn mi ben luku tu dati wan problem de. Brada, sisa, mi wani bari ala sma na pe na Sranan kondre odi, dape na pati fu wani 38 kilometer, 38 Matsiperoti, mijn moeder Matsiperoti. En Ronnie Vient en ala sma na pe na Sranan kondre pe un mag fu de tide tapu a grontapu disi. Mi e bari un alamala wan bigi odi te dyaso na in Amerika. Ik groet iedereen te na Florida. En ik groet iedereen daar zo in Groot Paramaribo. Mensen, we zijn laat, ik ga niet terug. Maar mi e feliciteer ala sma san ben firi so de afgelopen dagen. Leki Ricardo van der Veer ben tapu wan bigi yari en vader van der Veer ben tapu wan bigi yari tu in de afgelopen dagen. En mi e feliciteer ala sma ben firi so in de afgelopen dagen anga tide tu. En den wan san abi lobiwan na at'oso of na oso, san siki, un kon esi betre baka na un lobiwan. En den wan san tyari lobiwan go na Sranan, ik condoleer u allemaal hier met uw verlies, mensen. Mensen, tide wi o taki abra yu eigi sani en yu eigi du. Omdat san ede mi o taki abra pisi tori, omdat furu fu unu brada nanga sisa, san mi wani taki tide. Un mus sabi wan sani, ini a grontapu disi san wi e libi, san wi e libi, un alamala leki meti, ala sani san de, san e dringi, san e nyan fu unsrefi, bikasi un luku bun tapu a grontapu disi, ala sani tapu a grontapu wi e nyan fu unsrefi, wi e dringi fu unsrefi. Yu ferstan, ala sani, disi e nyan fu dati, disi e teki dati e nyan en, dati e teki dati, nati wi e teki ala sani wi e nyan. En yu abi son meti san e nyan munu, sneki, ala so sani e nyan munu tu, a so den sma, a so a grontapu de. Ma san mi wani taigi un, brada nanga sisa, ini a konfo, taki wi leki konfo sama, pikin fu a nana tata, pikin fu konfo, dati un mus sabi precies duidelijk a sani dati, want sonten, sonten, te son man abi konfo, abi obia, kon poti en, en dan a obia of a konfo of a yorka abi sabi. En ala konfo, ala yorka, ala obia abi den eigi sabi na den eigi fasi. En di dati disi taki, brada nanga sisa, un mus sabi wan sani, un mus brasa wan sani, un mus brasa unsrefi. Brasa unsrefi, lobi unsrefi. Bribi ini yusrefi, bribi ini a nana tata. Bribi taki wan bigi sani de moro leki libisama. Wan sani de san de moro libisama, èn a sani dati san wi leki konfo sama e kari a nana tata. Son tra sma e kari en tra fasi, abi tra nen, ma un mus sabi taki a lobi, a bribi mus kmopo uit yu. A vertrouwen, a lobi, ala sani mus de na ini yu. Èn a, fa den taki, a atibron, a feyanti sani no mus de ini yu srefsrefi. Sonten a de, sonten a no de. A sani dati de, sonten a de. Ma yu mus feti en. Yu mus feti ala sani, ala negativiteit san e kon na yu tapu, yu mus feti puru na yu tapu. Omdat san ede, brada nanga sisa, efu yu abi negativiteit, toch, dan yu e hari moro negativiteit. Efu yu e prakseri negativiteit, efu yu e prakseri dati o sanga mi, disi o sanga mi, of ala skinkin sani na negativiteit, prakseri ya na disi de nanga mi, na disi de. No. Èn te wi e kisi boskopu, ala ten yu bigin anga bun. Positief. Bun. Ei, a boskopu disi na wan bun boskopu. Na te yu analyseer a boskopu, luku ini a boskopu, één en één en twee en twee en drie, dan wi kan sabi taki, ei, oké, na wan bun boskopu of na wan. Ma no meki a beslissing direct, bika wi, brada nanga sisa, sowan fu unu, un lobi dyompo direct tapu negativiteit. Pam! A sani na wan bun sani. Mi skeer mi. Ya, sma winsi mi. Mi baka, ya, sma winsi mi. Ya na Apuku gado. Ya na Ingi. Ya na Afodu. Ya na ala sortu sani wi e bigin kari èn wi e, disi e hati mi, mi bere e hati mi. Ai, na Afodu e du disi. O, na wan sma winsi mi, na wan sma disi, di mi, nee, mensen. Nee, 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 bikasi sonten, sonten, brada nanga sisa, na kande na buba. Un mus ferstan sani toch, brada nanga sisa. Efu yu buba a meti san de, toch, abi wan fuka, toch. Solanga yu no go onderzoek a pisi tori dati, yu no kan kari konfo direct na en tapu. No. En daarom, yu abi fu go studeer, èn yu abi fu go leri sabi suma na yu. Fa yu e firi ala dei, ala neti. San yu e si na lontu, omdat san ede, brada sisa, te wi e waka a pasi disi, a negativiteit, dan na negativiteit o naki yu altijd. Ini ala ten yu o prakseri, ya, na disi, na dati, na ala sortu sani. En in het geheel, a no dati srefsrefi, mensen. Dan yu e go si taki a sani san yu du na helemaal verkeerd. A no bun. Èn a sani fu unu toch, brada sisa, a no te sani e meri yu unu te, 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 dan wi o dyompo èn lon èn fadon. No, èn daarom a sani de taki wi leki libisama, leki konfo, leki yorka, ini ala momenti, ini ala ten, ini ala yuru, yu mus brasa yusrefi, taki nanga yusrefi, lobi yusrefi, èn bribi tapu Nana Tata. Bribi san, bribi na bigi sama san meki grontapu, san poti grontapu, bikasi mi o taigi wan sani. Son presi yu e yere taki te yu dede, dan yu go miti a schepper, a sma, a konfo, of san yu go miti. A no tru. A no tru. Te yu dede, na buba e go. A yorka fu yu no e dede. Den konfo fu yu san de na yu e go a posu baka. Punt uit, klaar Kees. Yu ferstan? Omdat san ede, son leisi mensen, libisama, a manipulatie san libisma e tyari kon gi unu e bruya unu furu. Ma den libisma san e taki a sani, yu mus arki den bun èn denki bun. Densrefi no doro a pasi dape, noiti go doro dape, na dape, na dedekondre. Ma den taki abra dedekondre. Den taki abra dedekondre. Fa yu no go na dedekondre, yu no doro dape srefi ete, ma yu e taki abra en. A no, is onmogelijk. Èn dido dido, a de so taki, brada sisa, ini ala momenti, ini ala ten, yu leki libisama, yu abi fu denki. No teki ala sani letterlijk. Èn daarom wi ala sama abi konfo, dan a sani de waka go na den konfo fu yu. Di de a grani. Èn a sani dati na wan echt, na wan problema san de mindri wi libisama, brada nanga sisa. A sani san un alamala abi konfo. Ma dyesi taki wi e frede fu go miti unsrefi. Wi e frede fu go sidon taki nanga unsrefi. Wi e frede fu aksi unsrefi sani. Èn dati te un aksi, te un kisi piki, un no e bribi. Yu ferstan? Of te un e kisi a gevoel taki go so, waka so, du dati, dati. Un no e bribi, wi o go na wan buurvrouw, wi o go na wan tra sisa, wi o go na disi èn aksi. Baya, mi ben firi so, so, ma wan sani taigi mi du so, ma mi no du en. A sani dati toch, brada sisa, na wan mama bigi problema san e sidon na unu, san sonten, sonten te un sidon nanga problema, dan un e aksi unsrefi taki fa mi no man lusu mi problema. Ma a tra sani tu toch, brada sisa, na a pasensi san wi leki libisama no abi tapu unsrefi. Un lobi te un wani wan sani, a mus mopo direct, direct, a mus kon a fesi direct. Sonten konfo kan du dati. Ma sonten konfo no man du dati ini ala ten, ini a pisi dati san yu e aksi en, bikasi leki fa wi e wroko, wi e go a wroko fu wan, sowan fu unu toch. A so konfo e go a wroko gi unu. Yu ferstan? Ma te wi e go a wroko gi unsrefi, wi e go a wroko srefi gi unsrefi. Ma te a konfo e go a wroko, a e go gi yu. Èn te a e go gi yu, a no wan pikin sani. A wan bigi sani. Wan luku unu san de, un no de na Sranan doti toch, un no de na Afrika toch, un no de na India, un no de na Indonesia, un no de na winsi pe yu abi fu mopo toch. Un mus sabi sonten den konfo abi fu frei go ala sei fu a grontapu, go seti sani, dati ala sani waka switi na yu. Yu ferstan? Èn dan sonten te a konfo taki, hei, yu wakti of gi mi pasensi. Of a konfo no piki yu, yu no mus de a bruya, yu no mus feti. Want sonten, sonten sowan fu unu lon feti, èn sowan fu unu wani lon esi esi. Èn a lon san wi e lon, of sowan fu unu no wani wakti, èn dan wi e dyompo e go so sani san sonten un no abi fu ben du dati. Bikasi wi alamala san de, wi alamala san e waka, e blo, bijmacht de altijd aanwezig. Èn a bijmacht na yu konfo. Yu konfo na ala sani. Èn door dati, sonten wi leki libisma abi a sani disi taki, ei, tide mi wani du disi, a no trobi fa mi wani du en. Dat is mogelijk. Efu a sani de san yu wani du. Ma efu a no de, yu no man du en. Yu no man du en srefsrefi. Omdat san ede, sonten Nana Tata sabi taki san yu leki libisma fanowdu ala dei. Èn san o pasa ala dei, ala neti nanga yu. Sonten yu no man change, ma sonten yu man change, ma sonten te yu change yu pasi, dan yu mus sabi taki a frantwortu san yu teki tapu yusrefi fu change pasi, o moeilijk. O tyari problema kon later. A no trobi fa, sonten a no tyari problema gi yu, ma den wan san e kon na baka, san yu o libi na problema san yu meki, o miti den. Èn dati, brada nanga sisa, un no meki vergissing nanga a sani dati. Èn door dati, brada sisa, un mus sabi wan sani. De teki san Nana Tata gi yu. De tevreden san Nana Tata gi yu. Èn hori san Nana Tata gi yu. Èn bribi san Nana Tata gi yu. No trowe en. No trowe en, bika sonten yu wani teki yu sani trowe gwe èn grabu wan sani san a no fu yu. Yu ferstan? Tide mi luku wan sani, ben arki wan sani even tapu YouTube of TikTok, dan mi si wan wodi, wan sisa, taki wan sama aksi en, sanede yu no e go a kerki. A taki yere no. Den bigi sama fu bifo bifo, den no ben go a kerki. Den ben bribi ini san san den ben abi. Sanede mi musu go a kerki èn libi san mi afo afo ben abi? Yu ferstan? A wortu san a sma taki, sanede mi musu libi san mi afo ben bribi ini èn go teki a kerki? Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom un mus sabi taki san ben de kaba, san wi libisma no meki, san ben de kaba bifo libisma, yu no kan trowe. San kon baka na yu, den wan san ben de bifo kon baka na den. Dati yu kan trowe, bikasi dati na san libisma meki srefi. Èn dido san mi wani taigi unu ini a pisi tori disi taki, hori fasti san yu abi. No trowe en, lobi èn bribi ini san yu abi, bikasi dati na yu begeleider, dati na yu opo dyari, dati na yu, dati na ala sani fu yu. Ala sani dape. Te yu waka na pasi dati, efu a pasi de taki yu mus abi wan baisigri, yu heri libi langa yu o abi wan baisigri. Efu a pasi san yu e waka taki tide, taki den dei anga neti san e kon, yu o abi wan oso san yu kan kari yu oso. Yu o abi wan wagi san yu kan kari yu wagi. Yu o abi wan wroko san yu kari yu wroko. Dati san un mus waka. A sani didon, yu no man change en. Yu kan change en na yu fasi. Ma yu sabi, a abi frantwortu. Yu ferstan? Èn daarom, san mi o taki tide abra yu eigi sani. Mi wani taigi unu taki, brada sisa, yu eigi, yu eigen ik. Dati na yu, yu o kan konfo, a meti, a buba. Te yu kisi a ingeven san den man e taki soleisi, a firi, taki ei, teki wan prapi, of teki wan boketi, teki iniwan sani, toch? Dan yu, arki bun toch, brada sisa. Dan yu, a ingeven san e kisi, dan a e taigi yu taki go piki feifi wiri kon. Dan yu kon, dan un masi den wiri. Te un masi den wiri, dan yu teki en tyari en go tapu a prasi, poti en tapu wan sani, wan stellage of san, wan bangi. Dan yu teki a krabasi. Ma yu no mus taki taki baya san mi o, man, furu taki, ya, den wiri, mi si den wiri, ma mi no sabi den wiri. Ala sortu sani e waka kon tapu yu, yu si a negativiteit. Ma den konfo taigi yu kaba san yu musu du. Ma yu leki libisma, a negativiteit leki san mi ben taki a bifo, e waka kon. Ma a negativiteit dati yu mus naki trowe. Taki no. A firi san mi abi, san mi kisi, mi o waka omdat saide, na mi firi srefi. Sma go lon, san yu e go du? Na afkodrei san yu e go du no? E bigin nanga den bonu, bonu, bonu sani no? Na yu saki. Den taki, ai, na mi saki. Bikasi na mi, a no wan sma kon taigi mi. A no mi go na wan obiasama. A no mi waka go, a no wan sma tyari mi go tu. Dan san mi mus du? Mi du san mi e firi fu du toch. Efu a yorka e kon now taki, ei, bori wan preti, bori wan kowsbansi nanga fowru of wan dreifisi, kon un nyan. A direct yu o dyompo, tide mi o bori wan kowsbansi nanga sani nanga dreifisi. Yu e go du en direct toch. Switiman, den taki wan biri, dringi wan biri of dringi wan pikinso. Dati na yorka sei. Ma san e pasa, te konfo e kon now, e tyari kon, un altijd de nanga degedege, un altijd de nanga prakseri en negativiteit. Ma te a yorka kon, ala sani na bun sani, want a yorka taki. Want dan yu srefi toch, yu na yorka, èn yu na konfo. Èn daarom brada sisa, te a ingeving kon fu go piki wiri, teki wan prapi of teki wan bekken of winsi san, waka go, omdat na yu, a dei dati yu na obiasama. Kon taki yu na obia dyownu a dei dati. Yu ferstan? Dan yu e go masi yu wiri toch. Dan ala sani san e kon ini yu, yu e waka go, dan yu e wasi. A dei dati, dan yu e wasi. Dan ala sani san de, san ben fuka yu, san ben wani kon fuka yu, of san de, èn san yu mus kon sabi e kakri gi yu. E kon gi yu na krin, a neti dati yu e sribi so switi, a mamanten opo yu abi so furu energie ini yu, dati yusrefi no sabi pe a mopo kon, èn yusrefi no sabi pe omen bribi, omen sani tan yu ede fu du, èn omen pasi yu wani waka direct fu go du san yu abi fu du, bikasi ala sani san mus ben tai of san lusu, omdat saide, dyownu teki a pasi san den konfo taigi en, èn a waka èn a go du en. Èn den konfo èn Nana Tata snapu nanga en fu du san a musu du. Want efu dyownu ben waka go na wan obiaman, taigi a obiaman taki, mi dan, mi kisi wan boskopu dati mi wasi, mi si feifi wiri. A obia taki a bun, ma yere no. A watra dati wi o seti gi, ma wi o seti ete tu tra wasi, want yu wasi wan krin wasi, krin wasa, watra, yu wasi wan prati wasi, yu musu go teri, go poti tangi. Un si a nonsens disi toch. Yu si pe dyownu e go promesi efu dyownu waka go na wan obiasama. Want dan a waka go na wan kwakzalver. Pe a kwakzalver taigi en ala sani disi. Want a so den de toch. Dan brada sisa, san mi wani taigi unu taki, a no ala ten, ala momenti, yu abi fu lon go na obia. Want a boskopu san dyownu kisi krin helemaal. Èn of a firi san kisi, a de helemaal krin krin. Winsi yu no sabi wiri, ma den konfo kon taigi yu den nen fu den wiri, a kon sori den wiri. Winsi yu no sabi, yu kan go na iniwan sma san yu sabi taki a e waka a konfo pasi, dan yu e go, dan yu e taki, ei, brada of sisa, luku. Mi si feifi wiri, den wiri na so nen, so nen, so nen. Of mi no sabi den wiri, ma te mi si a wiri, mi sabi, yu kan tyari mi go pe wiri de, dan mi kan luku. Dan yu e go. Ma a sani dati yu mus poti tapu yu tranga taki, no, mi go du a sani disi. Want yu no sabi san ede. Yu no sabi san ede srefsrefi. Èn daarom a sani de bun taki te yu a firi kon of wan boskopu kon, fu go du san yu musu du, fu brasa èn kon moro dichtbij, èn kon moro lobi fasi anga yusrefi, anga Nana Tata. Want mi o taigi un, brada sisa, sonten, sonten un no sabi san a watra o du gi yu. Sonten yu no sabi san opo gi yu. Sonten yu no sabi san o waka miti yu, san den konfo meki yu du dati. Sonten a konfo taki, teki na blaka biri. Ei Robi, Robi, kon so Robi e sribi, of kon na sidon. A yere wan sten taki, go teki wan blaka biri, go wasi ede. Robi dyombo taki, hè? Drai lontu. Suma, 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 suma. Teki wan blaka biri. Wasi mi ede. Ma fu san ede mi o wasi mi ede? Fu san so? Wakti, mi o go bai a blaka biri, dan mi o dringi en. A no sa kap, a no sa bigi, a no dati Robi yere, Robi yere. Go teki wan blaka biri, wasi yu ede. Brada anga sisa, san Robi mus du? A mus go bai wan biri, of go teki wan biri, of dringi a biri. Efu Robi go du wan sani tra fasi san a yere fu du, kande baka a tamara fu en, kande a sani neti, Robi bere gi en mankeri, ede sutu tan, a no man, kande a heri neti a no man sribi. Ma dan, dati a no ala. Tamara fa a go a wroko, a manager of a supervisor kari Robi, kon dyaso, kon yere, kon opo wan gesprek. Wi gi, wi strafu, wi gi wan wiki, wan no pay. No pai yu, want so, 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 so un yere, èn a man dati taki dati yu du so, yu du so, yu du so. Robi taki, no, mi no du noti, bla, bla, bla. Ma efu Robi ben wasi en ede nanga blaka biri, a problem disi no bo pasa. Ma di Robi tranga yesi, di a no arki ensrefi, a no go du, a du tra sani. Want luku no, brada sisa, san mi wani taigi unu. Konfo no abi kon ala ten na yu kon taigi san un du. Want efu konfo mus du dati, yu sabi omeni sani san konfo mus waka kon. Èn kon un taki yu abi fo konfo of feifi konfo, den alamala mus kon ala yuru of ala minuut kon taigi taki, ei, luku so, luku so, luku so. Kande yu law. Want wi e prakseri taki na wroko fu a konfo na tyinkyin sani. No! A furu. Èn dido dido, te yu yere wan sani of yu abi wan firi of yu kisi wan boskopu ini yu dren taki du so, du so, brada sisa, un go du. Want san mi o taigi un taki, brada sisa, toch arki. Sonten, sonten sani e waka kon, of sani de fu waka kon. Sonten na direct, sonten na baka omeni ten. Want a konfo, den konfo e prep yu fu meki yu go du sonten, sonten sani san yusrefi mus fu du gi yusrefi. Sonten, sonten den konfo o taigi go na wan sma, meki a sma begeleid yu. A no taki a sma o du a wroko gi yu. Luku wan sani, mi o taigi wan sani, brada sisa. Obiasama na wan begeleider, yu ferstan? Den e begeleid yu fa a mus waka. Den e teki a taak fu a konfo san a tyari boskopu kon gi yu. Èn den e poti en ini pikinmoni gi yu. Èn meki yu waka go du. Sonten, sonten na a taal na a problem. Want sonten, sonten te a konfo bari kon, dan sonten yu de ape of sonten sma de a lontu, dan sonten den sma no e ferstan san yu e taki, san yu e taki, san a konfo e taki. A dido dido yu e waka go na wan obiasama. Bikasi moro furu toch, brada sisa, te konfo e waka kon na yu, e sori yu sani. Moro furu, 90% na yusrefi mus du. Ma wi alamala e teki en tapu unsrefi, e waka go na obiakampu. E waka go fu go du wan pikin sani san e teki 10 miniti. Te yu go na obiakampu, e teki kande 3 mun langa, sonten wan heri yari langa, pe yu ben kan du en ini 10 miniti. Èn dati na a problema san de, brada nanga sisa. Èn daarom un mus sabi toch, brada sisa, du yusrefi. Yepi yusrefi. Sonten A no gemakkelijk. Taki no gemakkelijk. Taki gemakkelijk, den man e taki. Ma du. Ma te yu e taki, yu man ferstan san yu e taki. Yu musu denki tu te yu e taki. Èn membre san yu e taki. Omdat saide, te yu e taki, sonten yu, sonten no yu. Want te a kon taki, te yu lobi, ei, go teki a blaka biri, toch? Dan yu mus sabi taki a sani san o pasa nanga a blaka biri, a no mi o du en. Na konfo ensrefi o waka kon du. Ensrefi o tyari mofo kon san mi taki. Èn dati na wan sani san un mus sabi altijd, èn poti altijd ini un ede. A no unu a yorka sei e du, na den konfo e du. Ferstan? Na te yu go na wan obiasama, a no a sama san yu go na en leki mi, Gino Vien, yu e kon na Titi anga den bakaman fu en. Bika Gino Vien weet niks. Yu ferstan? Na Titi anga den bakaman sabi san a e go du. Daarom te yu e waka kon na mi, of te mi e si yu, te un du wan Aluku, a no mi e du. No. Mi de na wan sei. Titi anga en bakaman e du. Te mi o du gi misrefi, dan na Titi e du gi misrefi. Yu ferstan? Èn te yu e du gi yusrefi, na den konfo san de na yu e du gi yu. Noiti abi a denki, noiti poti ini yu ede, ya, mi o go waka go du disi dati. No, altijd yu mus taki, a no mi. Na den konfo san de nanga mi, na den o go du. Mi na a tyari mi e tyari na buba disi. Èn so den konfo e kon ini na buba disi. Yu ferstan? Èn daarom ala ten, altijd un mus sabi taki mi no sabi san o pasa. Ma na den konfo, want mi na konfo, konfo na mi. Mi na yorka, yorka na mi. Ma den konfo o du, ma mi e du. Want te konfo e du, dati wani taki ala sani e mopo uit mi. Yu ferstan? Èn daarom tu, brada nanga sisa, san mi wani taigi unu tu. Efu yu a konfo san e taki wan tongo san yu no e ferstan, toch, ini ala ten, taigi den altijd taki un leri mi den tongo fu unu. Dan te un e waka kon, mi e ferstan. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn daarom na a moi fu a sani disi de toch, brada nanga sisa, taki ini iniwan momenti, ini iniwan ten, toch, iniwan ten, yu abi firi, prakseri, yu e si. Èn dati na a bigi sani toch. Unu brada nanga sisa, san man si sani, san man yere sani, san man smeri sani, un no meki spotu nanga den sabi dati. Den sabi na bigi sabi. Want yu sabi omeni furu sma wani si, ma den no man si. Yu sabi omeni sma wani smeri, den no man smeri. Yu sabi omeni sma wani yere, ma den no man yere. Yu sabi omeni sma wani taki Kromanti tongo, Apuku tongo, Luangu tongo, ma den no man taki. Sowan fu den e prei taki. Ma sowan sisa nanga brada fu unu e taki en. Èn daarom toch, brada sisa, ala den sani san mi taki so net, na sabi fu den konfo fu unu. Yu abi son libisama kan go e piki wiri. Sowan fu unu e meki dresi. Èn sowan fu unu e prei piki wiri sama. Sowan fu unu e prei meki dresi. Omdat sowan fu unu si san trawan e du, ma den no sabi di den e si a sma e piki, ma den no si a konfo. Yu ferstan? Den no si a konfo san e tyari a libisama go du dati. Want den prakseri na libisama, den wani go e go du baka. Èn dati na wan problem. Dati na wan problem. Èn dape sama e go ini a fowtu èn trawan, son sama e poti tra libisma, tra brada nanga sisa fu unu ini bigi, bigi problema. Ferstan? Èn daarom, brada nanga sisa, efu yu sabi a gave, a sabi fu yu konfo, gebruik en ini bun fasi. No meki misbruik fu en. No, no du dati. Ini ala ten, kruderi nanga den konfo fu yu. Èn daarom mi lobi taki a sani disi altijd. Toch, brada sisa. Taki nanga yusrefi. Gi yusrefi ten fu kruderi nanga yusrefi. Abi wan dei of wan neti pe yu e go sidon, winsi wan afu yuru, èn taki nanga yu bigi sama. Ini ala problema san yu abi, go sidon. Ma mi no taigi tak' ala yu problema o lusu ini wan dei, ini wan yuru, ini wan neti. No. Èn dido dido, brada sisa, un mus abi a pasensi tu fu den bigi sama fu unu. A pasensi na moro belangrijk sani, want luku, mi o taigi un wan sani. Sonten, sonten yu na wan libisama, konfo, yorka, san abi sonten furu furu fuka yu tapu. Kon no taki furu problema san yu wani musu lusu uit yu. Èn yu wani meki a lusu esi-esi, ma a no go, a no teki, a no go, a no go. Èn sonten wan sani san a no de ini yu buku, a no de tapu yu pasi. Dan fa yu o kisi en? Fa a konfo o tyari en kon gi yu? Pe a konfo si taki no, a sani mi no kan gi mi asi. Èn dati e konfo no wani gi yu, yu e kisi atibron. No, yu no kisi atibron. Te yu si yu aksi ma a no e kon, dati wani taki sonten a no mus pasa so. Sonten yu no mus kisi dati. Sonten a wan heri tra sortu sani. Wan luku no, brada sisa, mi o gi yu wan voorbeeld, hè. Yu go skrifi go a wroko pe den man kari taki kon fu wan interview, hè. Kon fu wan taki. Yu waka go, den man luku, den man taki: ja mevrouw, ja meneer, je papieren zijn goed in orde. Wi o luku luku, maar no span. Wi o kari baka ini wan wiki. Ma ini yu, yu ben firi taki yu o feni a wroko. A wroko na fu yu. Ma di yu go, yu de teleurgesteld. Maar a teleurstelling san yu meki gi yusrefi, a konfo kande no abi en. Bikasi a wroko pe yu go, sonten a no fu yu. Sonten yu ben kan, den sma ben kan teki, ma den teki fu wan 3 wiki, 4 wiki, of 1 mun, of 2 mun, of 1 yari, of wan 2 yari, den ben lasi en. Ma konfo sabi taki, ei, wan trawan opo baka, èn a trawan dati bo ben kan feni en. Ma yu now e go denki taki san mi begi, mi du ala san, mi wasi, mi du ala san, èn toch mi no feni a wroko disi. No. Taigi den konfo grantangi nanga lespeki fasi, di un tyari mi go dape, èn tyari mi kon baka bun. Sonten, sonten a sani waka, kon libi en so. Ma yu no go don, dan yu bigin sari, dan yu bigin krei, dan yu bigin taki ya, fa disi sa konfo disi, a sma anu de na mi, de na mi tapu. A di reden mi no feni a wroko, sma e kosi mi. No, no, no. No kari negativiteit kon na yu tapu. Libi en. Luku san e kon ini den dei nanga neti san e kon. A dati wan yu abi fu luku. De nanga prisiri. Winsi o fa yu ben wani a wroko so tranga tranga, ma no hati ede. Taki nanga yusrefi, dan yusrefi o si fa ala sani e waka. Èn dati na wan pisi san wi no abi. Bikasi un wani en, hè? Un wani a pisi dati. Un wani taki te yu go, den konfo tnapu nanga mi disi. No. A no e wroko so. A no e wroko so srefsrefi. Èn dan, brada sisa, san un abi ini unu na bribi tapu Anana Tata, èn a bribi san de ini yu ati. Èn yu no man poti wan bribi dati tamara yu de na degedege anga yusrefi. No, sonten mi no e taki degedege no de noiti. Degedege o de altijd, bikasi na so wi e waka. A yorka altijd o de na degedege. Ma moro furu, naki a degedege puru. Bikasi dati, efu yu de nanga a pisi dati, dati wani taki yu no e bribi tapu den konfo fu yu. Èn di den du a ini ala ten taki baya, bigi sama, mi e bribi 100% tapu en, èn yu bribi tu tapu Anana Tata tu. Yu ferstan? Omdat san ede, sonten, sonten wi leki libisama, te wi e waka a tapu dan, te un no de ini oso, wi e miti ala sortu libisama èn ala sortu konfo. Sowan fu den de positief, sowan fu den de negatief. Èn ala den pasi san yu e waka. Èn ala den tyinkyin sani san de, san kan fuka yu. Toch, san kan fuka yu, den wai. Bikasi san e pasa, den konfo e meki ala den sani dati wai kmopo. Want mi o taigi wan sani, te son libisama e waka nanga ala so sani na den skin. Yu leki son libisama e firi en taki, ei, yongu, a man disi yongu, of a uma disi yongu, wan sani no de bun, want mi snapu na sei, mi heri skin gro. Èn mi abi fu waka kmopo. Èn dati furu sani, furu fu den sani disi, sisa, brada nanga sisa. Dati densrefi e firi a negativiteit san de nanga man. Ma sonten, sonten a negativiteit san yu e firi, a no sma dati, a no sma go meki a negativiteit. Ma na negativiteit dati na san de ini a sma bere, san e waka nanga en, san e tyari soso negativiteit kon na doro. Yu ferstan? Èn daarom sonten te wi e go a prei, wi e si sma e fadon na doti, e bari a lolo dati. Na negativiteit dape. Na problema dape. Yu ferstan? Èn den sani dati toch, efu yu waka of de in de buurt, yu e firi en. Sonten na a sma musu du sani gi ensrefi, ma sonten a sabi, ma sonten a no sabi. Èn den sani dati te yu e si son libisma e bari disi, e du ala so sani son leisi. A no taki na syen den konfo e gi den, sonten na syen, ma sonten na konfo e aksi: Baya, mi dya, un yepi mi o. Mi e suku un yepi, un yepi mi. Yu ferstan? Luku san na problema disi, luku fa un kan yepi mi fu poti na asi fu mi na rostu, na bun fasi. Yu ferstan, brada sisa? Ma dan sonten, sonten sma no sabi. Libisma no sabi san e pasa. Pe sonten, sonten konfo e bari, hei, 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 ma konfo no e taki. Sonten a de kori, ma sonten na yepi den e suku. Yu ferstan, brada sisa? Èn efu yu leki libisma, leki konfo, ma si taki, ei, a sani san de dape tapu a sma, a sani san e pasa nanga a pikin dati, of a sisa dati, of a brada disi, na so, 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 want den konfo e sori taki luku na so e pasa so. Dati wani taki yu abi wan frantwortu. Ma fosi yu waka go opo yu mofo, kruderi nanga den bigisma fu yu. Taki, mi bigisma, mi kan taigi a sma disi san e pasa nanga en. Efu den konfo taki ya, te a bigisma fu a sma saka gwe, yu e waka go taki, mi sisa, mi brada, luku, a bigisma san e waka kon, mi no sabi efu yu sabi a bigisma. Ma so yu mus waka, so mi waka fu lusu san e pasa nanga yu. Ma dan san e pasa sonten, a sma san kisi a boskopu fu gi doro, no wani gi a boskopu doro. Want sanede, wi brada nanga sisa, sonten, sonten te wi e yere sani fu unsrefi, un no lobi dati. No, un no lobi dati. Un no e prakseri sma wani bemui ini yu business, ini yu zaak, ini yu libi. Ma na so. Want yu e waka onder omeni yari nanga problema disi, toch? Nanga problema disi san tyari yu bruya bruya. Dan wan sma, wan brada of wan sisa e waka kon taigi, luku so, so, so. Yu no mus kisi atibron. Ini ala ten yu mus taki, ba, mi sisa, mi brada, grantangi na pisi tori disi. Ma yere no, a sani disi na wan heri ten, ma san yu sabi moro, san yu si moro, yu kan taigi mi. Dan so kande na konfo sa taigi a sani, dan konfo waka kon baka, kon taigi a sma moro sani san a sma mus kon sabi. Èn daarom, brada sisa, te un kisi wan boskopu, of un si wan sani, no frede fu go taki. Te yu taki, yu gi yu boskopu. Efu a sma wani teki en, a de na en. Efu a no wani teki en, a de na en tu. Ma yu gi na boskopu san den bigisma gi yu, san na Tata poti a frantwortu tapu yu fu tyari a boskopu go. Dan yu gi, a no trobi. Yu kaba. Yu e wasi yu anu puru, klaar kees. A no trobi san libisma e taki. Dati a den zaak. Omdat san ede toch, brada sisa, te yu no taki, dan san pasa, èn dan yu taki later, Taki ya mi ben kisi, dan a o taki ya, san yu no du dati. Dan sama o teki atibron na yu tapu. Èn sonten, sonten, dan kande no taki nanga yu moro. Yu ferstan? Èn daarom, brada sisa, san mi wani taigi unu tide, taki wi alamala san de, san e bribi tapu konfo, san abi konfo san e kon, e taki nanga yu na fasi, e sori yu sani nanga fasi, go du san den sori yu. Yu musu sidon tu denki taki, ei, na konfo sori mi so, ma a sani na, fa a sani de. Wan sonten, sonten, yu abi son konfo san sonten e kori yu. Èn dan yusrefi mus kon denki tu taki, ei, a sani na wan bun sani. Want efu wan konfo taki teki wan patu aleisi, toch? Dan a taigi dati trowe oli na patu, dan yu drai en, dan yu nyan en, yu sabi taki a no wan bun sani, toch? A no so? Yu kan sabi taki, ei, a sani san konfo sori mi na rosoi. Dan yu mag go kosi a konfo dati. Yu mag go kosi taki, ei, san na den rommel san yu e sori mi? Yusrefi no wani kon nyan mi nyan. Dan yu wani se, yusrefi no nyan mi nyan, mi poti en. Dan yu wani meki mi nyan en. A no grap, a no gek yu e gek. Efu mi nanga yu, efu yu wani tan bun nanga mi, no taigi mi den, no sori mi den rosoi disi. Srefsrefi. Dan yu kan gwe pe yu kmopo. Mi no abi yu fanowdu. Brada sisa, un no frede taki nanga konfo. Te yu si taki den taigi yu wan sani san no de na fa, san de onmogelijk èn don, no du en. Krutu nanga den. Na leki te konfo e kon e sori yu sonten boskopu, den sori yu moni. Taigi den taki den no mus du a rosoi dati. Den no mus du a rosoi dati srefsrefi. Meki den kon te yu ai opo èn gi yu a moni. Èn sori pe a moni de. Klaar. Omdat san ede, brada sisa, sonten konfo wani meki yu piki den. A no wani meki taki yu piki den ala ten. Na bun of no bun. Gi grani èn no gi grani. Ma ini ala ten yu mus sabi taki konfo kon pusu sani kon gi yu. Taki den wani si, want den no de altijd taki den kon ferteri ala sani. Opo yu ede, no. Yu mus meki taki yu kan denki yusrefi. Ofu a leki fa mi e taki tide, un go denki san brada Gino taki tide. San den bigisma tyari kon gi en tide ini en ede fu taki. Omdat san ede, brada sisa, san mi wani taigi unu taki konfo, èn mi e taki altijd, konfo altijd e test. Altijd. Den test yu, bika si den afu. Want yu e test konfo tu, toch, a no so? Yu e test konfo tu, toch? Want efu a konfo taki, ei, Robi, Robi na owru. Teki na owru fu yu. Dan yu tyari en fu sama fu den beri en dape. Dan yu e si san o psa, san o si dape. Yu e si san o psa. Dan yu luku en, dan yu e si. Dan yu no go, Robi go teki a owru, a beri en. Ma dan a beri en, yu luku a owru, a no e si noti e psa. Noti e psa. San Robi o denki taki, ei, na law, san a konfo tyari mi go sori. Go meki mi du. Dan mi go baka taki, ei, mi bigi sama. Sanede meki mi go du dati? Dan konfo o piki taki, yere no. Tra esde neti mi si wan yorka ben pasa, ma a wani kon ini dyari. Ma now dan mi poti wan wakti dape. Mi bari a owru dape dati, te a o kon te neti, te a si a owru dati o lon. Hei, bika san mi o snapu dape gi en. Yu si a tori, toch, brada sisa. Efu na bigisma no leg Robi uit san a o si èn san a no o si, dan yu o prakseri na law sani. Un arki bun. Te wan konfo e taigi yu wan sani, ini ala ten, sonten, 99%, a no zomaar. Ma yu abi wan konfo, kon un taki na bakru. A lobi prei. A lobi prei. Ma te a de serieus, dan a no e prei, dan yu kan teki taki san a taki o pasa, dati o pasa. Yu ferstan? Èn daarom toch, brada sisa, waka nanga yu firi. Bribi san yu e du na 100%. 100%. A no trobi fa a waka. Bribi na 100%. Bribi na mama fu obia. Hey, hey. Omdat san, brada sisa, mi o taigi wan sani dyaso. Ini ala ten, te un de, toch, gi grani gi a nana tata. Gi grani gi den bigi sama fu yu. Lobi den èn gafa gi den o fa den de. Omdat san, brada sisa, mi o taigi wan sani. Te yu ai tapu te neti. Te sonten den konfo e teki yu a yorka fu yu tyari go a waka. Fu go si sani. Èn fu go ferstan sani. San yu mus sabi. Èn fa yu abi fu waka. A no wan gemakkelijk sani. A no wan gemakkelijk sani. Want un sabi wan sani toch. A no yu konfo wan de san e go na dan. Omeni miliyun, miliyun, miliyun konfo e go na waka. E boro so, boro so, boro so, boro so, du so. Den miti nanga den. Ei, fa, ei, ei. Ala den sani de psa. Trawan e snapu e gi tori. Yu ferstan? Èn daarom, un waardeer, yu waardeer yusrefi leki libisama, leki konfo, leki yorka. Omdat dati na a bigi sani. Dan un no mus meki, un no musu abi na sani disi taki ala sani san mus psa, san mi mus du gi misrefi, ma fu lon go na wan obiasama. Nee. Luku toch, mi o taigi wan sani, brada sisa. Kande ten ten noiti yu meki wan watra gi yusrefi. Noiti yu proberi fu meki wan watra, noiti yu proberi fu piki wan wiri. Noiti yu proberi hori wan krabasi ini anu anga watra èn taki anga yusrefi. Laat staan wan konfo bari yu koko. Dan a dei dati a ten kon doro now, taki yu leki libisama abi teki wan krabasi now. Dan yu o aksi yusrefi, san mi mus du anga krabasi, san mi mus taki? Ofa. A dei dati mus si en leki wan moi dei, wan switi dei, wan bigi sani yu o du. Yu ferstan? Na leki taki wan dei kon taki, ei, tamara mi o proberi meki eksi kuku. Te a dei e doro yu e breiti so taki, ah, ma mi o go meki, yu e teki eksi, yu e poti ala sani moi moi. Ma yu no sabi fa yu meki a eksi kuku. Yu aksi wan sma, taigi yu so, so, so yu mus du dati. Te yu kon yu e taki, ai. Ma ini a tori disi te a konfo kon taigi yu taki, teki na krabasi. Poti pikinso Florida water, Pompeia. Dan yu teki pikinso aneisiwiri, dan yu broko broko poti na watra. Dan yu poti pikinso seibi kisi, kari mi poti dati wan Pompeia ini a watra, dan yu drai en. Dan yu teki, dan yu wasi fesi anga yu ede. Dan yu taki, baa, nana tata, un sa de a lontu baya. Mi e begi un anga lespeki fasi. Un opo mi ede gi mi, un opo mi ai, un opo mi mofo, un opo mi yesi. Meki ala sani waka na a fasi, meki mi si, meki mi ferstan, meki mi du ala sani san mi abi fu du. Te yu du dati, te yu kaba, kande a no a srefi momenti, ma kande tamara, plotseling, yu man si sani san ben tapu gi yu. Yu man yere sani san yu no ben man yere fosi. Yu ben man smeri sani san yu no ben man smeri. Dan now yu e sidon taki, wakti yongu, wan sani kenki sensi mi du. Ma sonten son, unu toch, brada sisa, te un e du gi unsrefi toch, un no e luku san e pasa baka te un du. Ma san e pasa, unu e du, bikasi sonten wan pasi sani, wan doel ini un ede dati dati mus pasa. Ma sonten a no dati o pasa, sonten na heri tra sani e pasa ini yu. San yu no poti yu ede fu luku bun. Na te wan sma kon taki, ei, so, so, so yu e du, so, so yu e waka, èn yu e lafu, èn yu fesi kenki. Ma yusrefi no sabi dati, èn yu no si dati ini yu. Omdat yu doelgericht ben de wan tra sani. San yu ben denki dati o pasa. Èn dan, brada sisa, san mi wani taigi unu taki, iniwan ten yu du wan sani gi yusrefi, yu mus luku sortu change e kon ini yu. Ini ala fasi. Luku fa libisma e waka kon na yu. Denki fa libisma ben waka fosi kon na yu. Èn luku fa libisma e si yu now. Baka te yu du dati san yu mus ben du. Yu ferstan, brada sisa? Èn dape yu o si taki, ei, konfo, grantangi. Want mi si echte, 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 echte mi si san mi mus ben si. Mi si ala sortu fasi. Na pikin watra na ini a krabasi san mi teki, san mi wasi. A watra dati ben tranga. Sondro mi teki, meki wan bigi sani anga watra, mi wasi misrefi. Na pikin sani disi. Na goro sani disi. Na disi ben de ala sani san mi ben du gi misrefi. Dan mi fri misrefi fu ala sani san ben de lontu mi. Daarom, brada sisa, no meki spoti san wi e du gi unsrefi. San wi e du gi unsrefi bigi moro ala sani. Omdat san ede, na den konfo san e waka nanga yu, san na Tata seni kon gi yu. Yu e begeleiders, yu waktiman, yu p'pa, yu m'ma, yu brada, sisa. Ala sani de ini wan. Èn dido dido un brasa den hori. Èn tan bribi na den tapu. Èn sabi taki ini ala dei, ala momenti, te mi e waka fu go du, mi e du. Te mi e go bori, na mi e bori. Te mi e meki ala so sani, na mi e meki. Èn te mi e bori, na nyan switi te, te, te. Dati wani taki te mi e meki wan watra, watra o switi tu. Èn o de krakti, èn o du san a musu du. No yu prakseri taki mi no man du. No, wi alamala kan du. Ma na sonten, sonten na a manipulasi san son libisma e tyari kon gi unu. San son libisma e meki un frede. Son libisma e taigi unu taki na so a de. Ma dan no so. A de so te mi e du fu misrefi. Hey, hey, hey. Want te mi e du gi misrefi, mi sabi taki a mi e du gi misrefi. Te mi koti misrefi a wan nefi. Per ongeluk. A misrefi koti mi, a no nefi koti mi. A mi koti misrefi. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido, un sabi taki ini ala ten, toch, dati mi, leki libisama, leki konfo, èn bribi san mi e bribi tapu misrefi, taki iniwan watra san mi poti o de 100. Iniwan dresi san mi meki o de 100. Iniwan sani san mi si na 100. Èn iniwan sani san mi e yere na 100. Èn ini taki san mi e taki na 100. Want mi e bribi tapu a Tata, mi e bribi tapu misrefi. A so a waka, brada sisa. Disi na a pisi san mi wani gi unu tide. Abra yusrefi kan du. Yu ferstan, brada sisa? Èn bribi ini yu eigi sani. Dati mi wani tyari kon gi tide tapu a dei disi, 23 maart 2025, sonde. Baka na dyaso pe mi de. Mi e taki un alamala grantangi fu a dei disi. Di un teki na ten di a Nana Tata nanga den bigi sama fu unu sa hanka na unu. A no trobi fa den waka kon na unu, ma den hanka tan bribi na den tapu. Èn mi e gi den alamala a grani nanga ala lespeki nanga ala sakafasi di den tyari un kon tide fesi a tv, a radio, a telefisi, fu kon arki mi, Titi, konfo nanga den bakaman, nanga ala grani nanga lespeki. A wi e gi un alamala grani nanga lespeki nanga sakafasi fu ala sani fu tide di un teki èn un go prakseri san mi tyari kon gi unu na tapu a dei disi. Ini ala lespeki nanga sakafasi. So, kon mi go tapu Facebook, YouTube, fu bari odi dape gi un brada nanga sisa. Kon mi dringi watra, want mi mofo drei. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Conchita 70, odi, odi vanuit Den Haag. Natasha Renfurm Center, odi, odi, dankjewel. En Emmy Williams, odi, odi. Yo, Yibeter, odi, odi, lespeki, grantangi. Jim Lawrence, odi, odi, nanga saka fasi. Sabi leki mi go poti mi bril aan fu leisi, because mi no wani leisi verkeerd. Dan gaan we, is een Gescard Tran van Gan, odi, odi. August Favoris, odi, odi. Trey Seedorf, odi, odi. Marcia Santo, odi, odi. Letitia Gorek, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi. Brada Luc, strijdhaftig Graham of Graham, odi, odi. En pikin brada Lucien, odi, odi. Maldona Sisi, Sisa, odi, Sisi, Sisa, odi, odi, dape ini Sranan kondre fa, nee. A brada disi de ini Frans Guyana, odi, odi. En brada, mi o kari yu no tide, ma tamara mi o kari yu, dan wi o taki, mi ben krutu tide anga a mama tide, anga lespeki fasi, ma wi o krutu, mi kisi kari mi wantu leisi, ma mi o sote sote te e kari mi, mi de a strati of mi e du a sani, dan mi no man taki anga yu, ya. Ma mi o krutu nanga yu. Eunice Wijnaldum, odi, odi. Estelita Jonga Fat, odi, odi. Sranan uma dape na Tata Kondre, odi, odi. Jay Cairo, odi, odi. Auke Kolen, odi, odi. Steven Nurk, odi, odi. Gerda Avelo, odi, odi. Dankjewel, graag gedaan. Astrid Beekman, dape na Tata Kondre, odi, odi. Gladys Blijd, odi, odi. Jayla Cordoba, odi, odi, dape na mi no sabi pe yu de. Franklin Perwijk, odi, odi. Johnny John dape in Arnhem, odi, odi, lespeki nanga saka fasi, anga Michelle, nanga Jay, odi, odi. Ricardo Bomkat, odi, odi. Ei, bra, mi anga yu o taki wan tori, mi beli. Ma mi no beli tide, ma mi anga yu taki wan tori, ya. Wi o luku wan tori. En Marsha, Diana Hewitt, odi, odi. Sharon van Dal, odi, odi. Elsa van Dam Rijssen, odi, odi. Meliske Gender van, is het Van Genderen? Misschien moet het zijn Van Genderen. Maar het is Meliske van Genderen of Genderen. Odi, odi. Lioba Kwami, odi, odi, Kuneti. Angreef Lako, odi, odi. Als je een luku bent gaan doen, mag het werk van de doeman dan afwijken van de luku? Fa yu bedoel? Efu yu go du wan luku, dan kan a wroko fu a man afwijken. Als je een luku bent gaan doen, mag het werk van de doeman dan afwijken van de luku? Fa yu bedoel afwijken? Efu yu go du konfo sani, a obia sama no man taki abra no wan tra sani, abra san yu go du dape. A no man go taki anga abra iniwan sani san yu no go. Yu verstaan? Te yu taki afwijken, fa yu bedoel afwijken, mi no man verstaan a pisi dati, sortu afwijken. Maar a no mag go tapu wan heri tra sortu sani baka san a no musu go. Efu yu taki dati, dan yu mus tapu en direct taki no, mi no kon fu dati. Ya? Respeki grani. Meliske Genderen van, na so a de, mi de eens nanga. Oké, tutorial. Is het Marita? Marita, Marita, Lucien, Jonatas, odi, odi. Meliske Genderen van, na so. Dulcie, oh, Meliske Genderen van. Oké, na so. Oké. Grantangi. Dulcie Hal, odi, odi. Mayana, Nana, Ama, odi, odi. Na ini Tata Kondre. Anfrey Lako, mag een konfo kritiek hebben op een andere konfo en dit ook aangeven? No, no, dati no mag, wan konfo no kan abi kritiek, ma wan konfo kan taki efu a si taki a pisi san a konfo e taki no de bun, want son konfo, a no son konfo, kon poti na konfo san altijd yu abi fu koti a konfo dati na a bakru, sonten a e taki sani san no de na fasi, dan yu abi fu krutu anga en na fasi fa a mus waka. Ma dan yu mus arki tu san e taki, èn yu mus de 100% san e taki a no de na so. Dan yu mag, yu leki obiasama mag correct a konfo disi. Want te yu waka, te yu miti nanga den bigisma disi, yu mus de voorzichtig fa yu e waka nanga den, fa yu e kruderi nanga den, want dan a no zomaar. Dan a no, te mi e taki a no zomaar, maar yu mus de fala voorzichtig nanga bakru te yu e kruderi nanga den. Omdat san ede, a manipulatie san den abi a bigi. Ma ini a manipulatie san den abi, yu mus sabi oten na a manipulatie de, èn oten a de na bun, èn a de na ogri fasi. Èn a enigste fasi fa yu kan sabi a sani dati, na wan obia kan, te wan obia, tru obia sidon na en fesi, dan obia kan taki luku so, so, so. Na obia wan. Ma yu leki libisama, yu no kan go taigi a taki sani zomaar nanga a sani, anders o drai yu tapu. Te mi taki drai yu tapu, sonten moro furu, den konfo disi a meki yu kisi atibron, pe o sidon, o lafu yu. O meki yu du sani san yu no musu du. Yu ferstan? En daarom, un alamala san mi e taigi un tide, efu yu miti nanga wan konfo leki wan bakru, yu mus de altijd voorzichtig. Iniwan konfo yu mus de voorzichtig. Ma moro voorzichtig yu mus voorzichtig ben miti bakru. Omdat a e kon nanga ala sortu sani, a kan kon lafu, ha, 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 èn a kon ernstig, ma ini a lafu, ini a ernstig tu, a kan fromu yu. Yu ferstan? Frans Karim, mi piki yu brada nanga ala respeki fasi, a bun fasi. Wan konfo kan abi kriti tapu wan tra konfo te a si tak' a konfo no e du san a musu du, of a e kon nanga fromu. A mag. Yu ferstan? Dati. Frans Kairo, odi, odi. Tangi. Dusio Bless Bouta, odi, odi. Meleske Gender Van, odi, odi. Meleske Gender Van, odi, not so far. Melske Genderen Van. Oké. Bamon Elbio, Ibelio, odi, odi. Ah, yu no Melske, dan moet je me bellen. Dan yu mus taigi mi fa yu e pronounce en, taki nen ya. Abo, abo, na so a de. Oké. Odi, odi. Dan gaan we naar Nelly Farah, odi, odi. Mayana Nana Ama, odi, odi. Melske Genderen Van, helemaal moi tori, lobi switi. Moi, moi tori so a de. Tasha John Hasselbank, odi, odi. Oké, respecti. Mavis Bruinhart, odi, odi, brukido, grantangi fu a moi boskopu. Nelly Far, brada, en telefoonnummer, mijn nummer is, efu yu check tapu a beeld, mijn e-mailadres en mijn telefoon, e kon dape 856 347 0410. Ya, den kon tapu a scherm fu mi, dan yu si a telefoonnummer, e de tapu a scherm na loktu sei. Ya. Oh, dan gaan we terug. Mavis Bruinhart, odi, odi. Nella Veer Philips, odi, odi. Ik heb je niet gebeld omdat je in, you know, in je ding was. Je vaste kon poti en so, dan mi ben gi ala ruimte fu de nanga rustig nanga yusrefi. Maar laat me weten wanneer je wil dat ik je moet bellen, ja? Dan gaan we praten, want we hebben lang niet gesproken en we moeten praten. Mundo Wentje, odi, odi, Gilly Dapena in Rotterdam, mensen. Odi, odi, met Willy en Kent, odi, odi. Mildred Meynals, odi, odi. Sentia Garden, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Mafinzio, multi, no, no, no. Mafenzio, of Mafenzio, multi, multi, petit. Odi, odi. Ricardo Boomgaard, ik heb een van de twee onderwerpen gedaan wat wij in de tijd over hadden dat ik moest doen. Wat Titi mij had verteld dat ik zelf moest doen, weet je nog. A bun. Bravo, taki. Mi o bel a wiki san e kon, ya. Ik ga proberen om iedereen te bellen volgende week als ik, mogelijk als het kan. Efu mi skin no weri, want un sabi mi skin e weri gevaarlijk. Beetje, a no beetje, a no beetje groot. Ja, mensen, maar ja, het gaat. Fifi Hasselbank, odi, odi. Andy, wat is het? Is Fuman, odi, odi, hopi taki bun. Mijn nummer is 856-370-0410. 856-347-0410. Het is op het scherm helemaal boven. Pe un kan si mi e-mailadres en mi nen en mi nummer e kon tapu a scherm, tan loktu sei mensen. Dat is mijn nummer. Of ga op Facebook, daar je kan si mi nummer tu en bereik mi tapu Facebook tu, ya. Pardon. Brada, sisa, lespeki grani nanga saka fasi, lespeki na man fu obia. Mi e taki un alamala grantangi ini a tapu a sonde baka disi. Èn mi e gi un grani te nana te na tata. Pardon mensen. Èn mi e taki un alamala, un abi wan switi bakana, wan switi neti, wan switi mamanten pe un mag de tapu a sonde disi mensen. Ik si, mi e taki nanga un baka tra wiki sonde èn ala sma san mi bel, un hori pikinso pasensi nanga mi. Ma no furu. Ma mi e kontakti unu heel gauw. Ya mensen, a bun, kuneti. Odi, odi, odi.